Паян пӗтӗм тӗнчере авиаципе космонавтика кунӗ. Пӗрремӗш ҫын уҫлӑха парӑнтарнӑранпа шӑп 61 ҫул ҫитрӗ. Ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Юрий Гагарин «Восток» уҫлӑх карапӗпе тӗнчере пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑннӑ. Тепӗр ҫулталӑкран ҫак куна патшалӑх уявӗ тесе йышӑннӑ. Чӑваш Енре ӑна кашни ҫулах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Космонавтика кунӗ пирӗн республикӑшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ уяв. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш космонавт Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗ икӗ хутчен тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленӗ. Паттӑр ентешӗмӗр пирӗн халӑх пирки пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрне пӗлтернӗ. Шупашкарта Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсен умне Халӑх яланхиллех йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Тӗп хулари 93-мӗш ача садӗнчи шӑпӑрлансемпе воспитательсем те вӗҫсӗр-хӗрсӗр уҫлӑха ҫул хывнӑ космос паттӑрӗсене сума сӑваҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑру космонавтсен паттӑрлӑхне ӑша хывасса, вӗсенчен тӗслӗх илесси чунтан шанаҫҫӗ. Питӗ хаваслӑ. Паянхи кун ҫак Андриян Григорьевич Николаев ячӗпе саламлама вӑл пирӗн питӗ пысӑк тивӗҫлӗ ҫын пулса хӑйӗн тавҫӑрулӑхне кӑтартса пӗтӗм тӗнчери ҫынсене тӗслӗх пулса тӑрать. Ачасемшӗн питӗ хӑюллӑ пулма вӗрентет, ытларах хӑйсене ҫирӗп сывлӑх сыхлама, пурнӑҫра аталанма тата маттур ҫын пулма вӗрентет тесе шутлатӑп эпӗ. Андриян Николаев, Николай Бударин, Муса Манаров. Чӑваш Ен виҫӗ космонавтшӑн та тӑван ҫӗршыв шутланать. Чӑваш халӑхӗ вӗсемпе кашнипе мухтанать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӗсем пирки ҫитӗнекен ӑрӑва ытларах каласа памалла. 2023 2024 ҫулсенче Андриян Николаев ячӗпе хисепленсе тӑракан музейпа сад-парка ҫӗнетме палӑртни те пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче чӑваш ятне ҫӳле ҫӗкленӗ Андриян Николаев космоса вӗҫсе хӑпарнӑранпа 60 ҫул ҫитнине чаплӑ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Трофимова, Николай Скворцов.